Saib na, hnub no peb rov qab tuaj luam lawm, Hmoob li Hmoob xwb, Hmoob yog 99% na cov Hmoob. Vim yog Hmoob tsis muaj qhov muaj nus, Hmoob tsis muaj hauj lwm ua ces Hmoob thiaj tawm tuaj mus txawv teb chaws coob npaum no. Tag nrho cov no Hmoob 99% na, coob tiag tiag. Leej twg xom cai tuaj mus los yeej meem saib tiv tam kuv na, kuv mam li qhia rau nej hais tias nej ua li cas thiaj tuaj mus tau. Kuv qhia nej khiav ntaub ntawv thiab nej npaj nej kom nej txhob khiav, txhob tuaj mus mus los poob li tsheb ntaus tom na. Kuv tus xov tooj yog 92 na, 92 789 831 na.